W pierwszy dzień naszych rekolekcji chcieliśmy odnowić nasze spojrzenie na relację z Panem Bogiem. W dniu wczorajszym chcieliśmy spojrzeć właśnie na tą relację z drugim człowiekiem. Na dzisiaj troszeczkę mam nadzieję, że odnowimy spojrzenie na relację względem samych siebie. Na czym by to miało polegać? Chodzi mianowicie o poznanie swoich wad, o jakiś dystans do siebie, ale też o uwierzenie w siebie. Bo my jednak troszeczkę czasem za bardzo tacy zakompleksieni chyba jesteśmy. Ale po kolei. Lubię mówić o historiach, które przeżyłem w życiu jako ksiądz. Są czasem budujące, czasem mniej budujące. I kiedy chodzę po chorych, to spotykam niesamowitych ludzi. Kiedyś spotkałem pewnego mężczyznę, do dzisiaj żyje, dobrze się ma, chociaż jest chory, jest na wózku inwalidzkim, nie ma nóg. Do kościoła tak naprawdę jeździ na tym wózku tylko i wyłącznie latem, a w pozostałe miesiące trzeba do niego podejść, wyspowiadać go, dać mu komunię świętą. I kiedyś przyjechałem do niego z komunią świętą i właśnie ze spowiedzią. I tak się go pytam, proszę Pana, jak Panu minął miesiąc? No i potem się zaczerwieniłem, bo pamiętam, że w seminarium mnie uczyli, że jak człowiek jest bardzo chory, czy ma nowotwór, czy jakąś trudną sytuację, to z nim po prostu trzeba być. No jak się idzie do szpitala, no to się nie pyta człowieka, jak się czujesz, no bo raczej źle. No i tak mi głupio było. Na szczęście ten pan mówi tak, proszę księdza, super się czuję, super miesiąc był. Sąsiad na grilla zaprosił, zawiózł mnie, kiełbasy zjadłem, cośmy wypiliśmy troszeczkę tam sobie dodatkowo. Syn przyjechał, wnuczce mogłem w końcu prezent dać na jej urodziny, które miała kiedyś. Córka zadzwoniła z zagranicy, mogłem porozmawiać, poświęcić jej czas. Super miesiąc, proszę księdza, był, super miesiąc. Ksiądz Mirosław Maliński, pseudonim Malina, taki znany, myślę, duszpasterz młodzieży, duszpasterz akademicki z Wrocławia, on kiedyś powiedział tak, że są ludzie, którzy żyją według filozofii daru i są ludzie, którzy żyją według filozofii braku. Ci, którzy żyją według filozofii daru, dają swój czas, swoją atencję, swoją uwagę, swoje zdolności, swój grosz potrzebującym. Tacy ludzie są szczęśliwi. A ci, którzy żyją według filozofii braku, ciągle narzekają. Marudzą, że ciągle jest nie tak, ciągle brakuje, ci politycy są słabi, Lewandowski gola nie strzelił z karnego, ale przecież drugiego strzelił. Właśnie, filozofia braku prowadzi do jakiegoś takiego narzekania, do malkontenctwa. My Polacy, nie wiem, czy macie to samo wrażenie, lubimy narzekać. Ja już pomijam, że może czasem mamy na co, ale rzeczywiście potrafimy sobie ponarzekać. Jest taki fajny tekst, nie wiem, czy go znacie, być może znacie, ale posłuchajcie. Nie narzekaj na bałagan po imprezie, bo to znaczy, że masz przyjaciół. Nie narzekaj, że płacisz podatki, bo to znaczy, że masz zatrudnienie. Nie narzekaj na trawnik, który musisz skosić, bo to znaczy, że masz dom. Nie narzekaj, że masz za ciasne spodnie, bo to znaczy, że masz co jeść. Nie narzekaj na rachunek za ogrzewanie, bo to znaczy, że miałeś w zimie ciepło. Nie narzekaj na stos ubrań do prania, bo to znaczy, że twoja rodzina jest blisko. Nie narzekaj na budzik, który odezwał się tego ranka, bo to znaczy, że żyjesz. Nie narzekaj, że ci pani fałszuje w kościele, bo to znaczy, że jeszcze masz dobry słuch. Nie narzekaj. Ale jak to zrobić, żeby nie narzekać? Moi drodzy, ja nie będę się bawił w psychologa, nie będę się bawił w jakiegoś terapeuty tutaj. Jako ksiądz mogę wam jedną rzecz tylko powiedzieć. Żeby przestać narzekać, trzeba się spotykać na modlitwie z Panem Bogiem. Nasza modlitwa powinna być spotkaniem. I po takich spotkaniach, jednym, drugim, trzecim, czwartym, coś się w człowieku zmienia. I nie do końca jest tak, że zmieniają się okoliczności. Te mogą pozostać takie same, ale coś w człowieku się zmienia, że przestaje narzekać. Kiedy leciałem z Moskwy samolotem do Bangkoku, z lotniska Szeremetjewo, była fatalna pogoda, to był luty, takie pochmurne było niebo, ciemne chmury brzydkie, jakiś deszcz padał
ze śniegiem. No nie fajnie to wszystko wyglądało. No jeszcze ten samolot, którego bardzo nie lubię latać samolotem. No ale kiedy wszedłem do samolotu i wzbiliśmy się na pułap 10 000 metrów, te same chmury były zupełnie inne. Przepiękny widok, przecudowny widok. Te same chmury po wzbiciu się na ten pułap były zupełnie inne. Jak człowiek się modli, to ma tak samo, że jak patrzymy na to, że nasze życie czasem trudne, schorowani jesteśmy, politycy ciągle ci sami, piłkarze grają jak grają, ale jak się człowiek modli, to jakoś inaczej potrafi na tą rzeczywistość spojrzeć. Oczyma Boga, jakby z nieba. A swoją drogą egzorcyści mówią o tym, że narzekanie to jest najlepsza modlitwa do diabła. Czy to prawda? Nie wiem, ale mówią, że narzekanie to jest uwielbianie samego szatana. Jak człowiek narzeka, że chory, że go boli, to diabeł się cieszy. I sprawia jeszcze więcej bólu. I sprawia jeszcze więcej cierpienia. Nie wiem, czy tak macie, że znaliście takie osoby, które potrafiły z człowieka wyssać wszystkie energie. Nieustannie narzekają. Ja kilka takich osób poznałem. To jak człowiek wsiadł obok nich, to tam wszystko było nie tak. I człowiekowi siły do życia odeszły. Narzekanie to jest, wiecie, uwielbianie diabła. Jak będziemy narzekać, to będzie jeszcze gorzej. Ale pójdźmy dalej w naszych rozważaniach. Musimy uwierzyć w to, kim jesteśmy. My jako chrześcijanie. A my mamy niesamowitą władzę nad Panem Bogiem i nad tym światem. Tylko ciągle nam wmawiają, że my chrześcijanie to mamy być biedni, ubodzy i jeszcze w ogóle mamy się nie odzywać i w kącie siedzieć i w kościele z rączkami złożonymi, nic więcej. Mamy potężną władzę na tym świecie, bo mamy Boga, jedynego prawdziwego. Ale żeby tak było, żeby ta władza się mogła manifestować, to musimy się modlić. I musimy uwierzyć w tę naszą modlitwę, w moc naszej modlitwy. Co pewien czas Pan Bóg daje mi taką możliwość, że pokazuje mi, że moja modlitwa ma niesamowitą moc. Widziałem ludzi, którzy byli uzdrawiani po mojej modlitwie, ale jeden przypadek zapamiętam do końca życia. 21 marca 2016 roku, to był poniedziałek, o godzinie 15 uklęknąłem sobie w moim pokoju naprzeciwko obrazu Jezu ufam Tobie i odmówiłem koronkę do Bożego Miłosierdzia za moją młodzież. A modliłem się za moją młodzież, ponieważ dostałem takie natchnienie. Paweł, pomódl się za młodzież w szkole, którą uczysz. Na ogół tego nie robiłem. I wiecie, zacząłem się modlić. Koronka do Bożego Miłosierdzia, 5-7 minut trwa. Wtorek miałem wolny, w środę wróciłem do szkoły i pani dyrektorka, która była niewierząca, tak na marginesie to nie ma ludzi niewierzących, właściwie 90% ateistów w coś tam wierzy, albo w kamienie, albo w pieniądze, albo w przyjemności, w coś tam muszą wierzyć. Ta pani wierzyła akurat w moc kamieni, miała taki piękny kamień tutaj na naszyjniku, ale mówi tak do nas, nauczycieli, zebrała nas na długiej przerwie, moi drodzy, cud się stał. Cud się stał. No i tak wszyscy patrzymy, o co chodzi. I wtedy, 22 marca 2016 roku, we wtorek, nie wiem, czy pamiętacie, w Belgii, w Brukseli konkretnie, były zamachy. 32 osoby zginęły, kilkaset osób rannych i okazało się, że moja młodzież ze szkoły, zupełnie tego nie byłem świadomy, była w Belgii, w Brukseli właśnie w tamtym czasie. I we wtorek rano jakiś uczeń zaspał. Po prostu zaspało mu się. Nauczyciele byli wścieknięci, bo śniadanie było przełożone i mieli być o godzinie 9 na stacji metra Melbeck. Nie dojechali na 9, no bo uczeń zaspał. Już do końca też nie dojechali, bo policja stała i ich zatrzymała. A mieli być o 9 na tej stacji. 32 osoby zginęły wtedy, o tej godzinie właśnie. I ktoś mi powie, że nasza modlitwa nie działa. I to nie chodzi o to, że to moja modlitwa, bo za tą młodzież to się modlą i rodzice, i babcia, i dziadek. Swoje 5 groszy dorzuciłem. Ale wiecie, my zostaniemy osądzeni też przez Pana Boga z tej naszej modlitwy. Na końcu, jak pójdziemy tam do Niego, to Pan Bóg nam pokaże, co Twoja modlitwa zrobiła. Ile trudności, ile chorób, a może ile nawet wojen było mniej, bo się modliłeś.
ale też z drugiej strony Pan Bóg pokaże ci właśnie, co twoja modlitwa albo brak twojej modlitwy nie uczyniło. Mogłeś się pomodlić, a nie chciało ci się, byłeś zmęczony, zostawiłeś sobie modlitwę na potem i ktoś miał chorobę jakąś, coś się źle działo tam w państwie i Pan Bóg nam to wszystko, wiecie, pokaże. Moc naszej modlitwy, co zrobiła nasza modlitwa i co niestety ta nasza modlitwa nie zrobiła, bo jej po prostu nie było. Dlaczego Pan Bóg nam ciągle nie pokazuje owoców naszej modlitwy? Bo pewnie byśmy wpadli w pychę, jak jesteśmy ważni, jaką moc mamy. Ale mamy moc i jesteśmy ważni. Kolejną rzeczą, o której chciałbym dzisiaj powiedzieć, to nasza świętość. Ciągle pamiętajmy, mówimy o sobie samym dzisiaj. Żeby zbudować tą relację ze sobą samym, żeby zobaczyć, co tam jest w nas nie tak. Jest taki fragment w księdze proroka Izajasza w 6 rozdziale, w którym czytamy o Panu Bogu tak. Święty, święty, święty jest Pan zastępów, cała ziemia pełna jest Jego chwały. I to święty, które mamy tutaj na Eucharystii, albo śpiewamy, albo czytamy, recytujemy, to jest właśnie z tego Starego Testamentu, z księgi Izajasza z 6 rozdziału. I Żydzi uważają, że to święty, to pochodzi oczywiście z takiego słówka kadosz hebrajskiego, oznacza inny albo po prostu oddzielony. I dla Żydów Pan Bóg jest święty kadosz, czyli zupełnie inny, oddzielony od nas ludzi. I ci Żydzi tak żyją. Oni chcą być oddzieleni od innych. Byłem w Izraelu i wiecie, tam ci ortodoksi, to oni tak właśnie troszeczkę się oddzielają od innych. Mają swoje osiedle, mają jakąś tam, są murem oddzieleni, siatką i gdyby ktoś tam wszedł, jakiś muzułmanin albo chrześcijanin, no to mogliby na niego splunąć albo, nie daj Boże, kamień by w jego stronę poleciał. Takie historie słyszałem. Nigdy tam na szczęście nie doszedłem. Ale w Starym Mieście, w Jerozolimie, widziałem mnóstwo ortodoksyjnych Żydów, czyli takich w tych długich płaszczach z pejsami i w takich futrzanych czapkach. Lato, 40 stopni i tak biegali, że tak powiem, ubrani, ale pamiętałem od wczoraj, nie mówimy dowcipów o innych ludziach. I oni tak sobie biegali po tym Starym Mieście i nie wiedziałem, dlaczego oni biegają. Kiedyś zapytałem profesora, już po fakcie, kiedy wróciłem do Polski, o co chodzi i on mi wytłumaczył, bo oni chcą być święci, chcą być kadosz, oddzieleni od tego plugastwa, od chrześcijan, od muzułmanów, od tych wszystkich straganów, chcą być oddzieleni od tego wszystkiego. Wiecie, my troszeczkę inaczej patrzymy na świętość, bo dla nas świętość to jest właśnie miłość do Boga, do ludzi i do siebie. O tym sobie troszeczkę mówimy. I ta świętość polega na tym, że my jesteśmy zjednoczeni z Bogiem i niesiemy tą obecność Boga do drugiego człowieka. Natomiast to jest dobra intuicja, wiecie, żeby jednak być troszeczkę oddzielonym, nie od grzeszników, nie od ludzi, bo tak się nie da, ale oddzielonym od tego, co jest grzechem. Miałem takie doświadczenie, przepraszam, że tak mówię o tym swoim doświadczeniu, no ale takie mam życie, więc dzielę się tym, co przeżywam, że kiedyś pomodliłem się o to, jak byłem na parafii poprzedniej, żeby Duch Święty był takim moim przyjacielem. Tak sobie pomyślałem, to będzie dobra modlitwa. I tak się pomodliłem. I wieczorem leżałem sobie na łóżku i oglądałem na tablecie film na Netflixie, jakąś strzelankę, bo faceci oglądają mecze albo jakieś strzelaniny. I tam w tym filmie była scena dla dorosłych. Wiecie, o co chodzi. Jestem dorosły, to sobie pomyślałem, chociaż sobie popatrzę, tyle mojego. I nagle usłyszałem takie niesamowite natchnienie. Wiecie, to było tak mocne, że do końca życia też to zapamiętam. Powiedziałeś, że chcesz być moim przyjacielem, a takie rzeczy oglądasz? No i oczywiście tam przetapowałem to sobie, przesunąłem te kilkanaście sekund, aż się dalej tam strzelali, czy coś innego robili w tym filmie. Wiecie, o to by chodziło w świętości naszej. Na co patrzysz, czego słuchasz, no i co mówisz. Chodzi o taką totalną czystość serca. I wtedy może Pan Bóg ci da zobaczyć owoce twojej modlitwy. A jeśli będziesz tak właśnie żył jak poganie, no to być może będziesz miał moc w modlitwie, bo każdy ma moc, chrześcijanin, bo mamy prawdziwego Boga, ale w życiu nie zobaczysz owocu swojej modlitwy. Świętość to oprócz tego, że to jest zjednoczenie z Jezusem Chrystusem, z Duchem Świętym, to jest też takie oddzielenie od tego badziewia, które jest w tym świecie.
I moi drodzy, jeszcze jedna rzecz na koniec. Czasami słyszymy, że księża mówią o tym, że mamy być jak dzieci. My, chrześcijanie, mamy stać się jak dzieci. Rzeczywiście tak jest zapisane w Piśmie Świętym. Kto się nie stanie jak dziecko, nie odziedziczy Królestwa Bożego. I wiecie, ja dzieci nie mam, ale mój brat ma. Ma żonę policjantkę i byłem u nich rok temu, jeżdżę częściej oczywiście, bo mieszkają tutaj obok Żmigrodu. Ma 2 córki i kiedyś przywiozłem im prezenty, właśnie rok temu na Boże Narodzenie, pod choinkę. Jednej właśnie z córek Asi przywiozłem taką dużą lalkę. Kupę forsy kosztowała, nie wiedziałem, że lalki tyle mogą kosztować. Nie wiedziałem, że mogą robić to, co robi. Ona śpiewa, płacze, jeszcze inne rzeczy robi, o których nie wypada mówić zambony. I wiecie, ona tak się kiedyś przyszła do mnie i usiadła na moich kolanach i mówi do mnie tak: wujku, super lalkę mi kupiłeś, bardzo fajna lalka. Ale wiesz co, wujku, ta lalka jeszcze potrzebuje nowych ubranek, bucików, nowego wózka. Takie dziecko. No, wy to znacie, bo macie dzieci, w większości podejrzewam. No tak dzieci reagują. I wiecie, ja wam tego właśnie życzę na te święta Bożego Narodzenia, żebyście takimi dziećmi wobec naszego Boga się stali. Takimi ufnymi, takimi prostymi, i abyście otrzymywali to, co potrzebujecie w życiu, a nawet żeby wasze jakieś takie pragnienia i marzenia spełniał. Ale wiecie, żeby to się mogło stać, to trzeba się troszkę nawracać. Trzeba poznać, kim jest człowiek, że jesteśmy powołani do świętości, że narzekanie to nie jest nasza modlitwa, tylko tych innych ludzi, którzy po tej drugiej stronie stoją, że drugiego człowieka to trzeba kochać takim, jaki jest i nie wolno go przeklinać. No i Pan Bóg jest taki, który nie karze, który jest cierpliwy, który jest wspaniały i cudowny. Nieustannie trzeba nam się nawracać i mieć serce proste, czyste, dziecięce i takiego serca wam życzę. Amen.